Kolomka dahu bukuk song kaisa immediate announcement phairen an baga ma phaika tabuk father hasteo phainani ro no ba phainani wansuk tongnai ro no kaisa update no mo chungo ba information no mo chungo sing sale sekang no kaisa khoroksa sini takho tam para singmo nom para idea polang sine kaisa takho koromsora area ni train accident in the sense train phaite no bini sakham yangai bini langba choi thangmani no kha Andhra Pradesh. Azagawa chini Hyderabad ni team, Hyderabad Tripura People Foundation team, Hangai bini mangkatunya nawi Tripura or horir laika. Omo hai to kaise jungjalangai thango. Bo sak hamya bo saiman tong to phona bo father hasteo phainani ni phaika. Haini bagai bini lamono langba choi thanga. Omo ni bade bo tai baki katal je father hasteo phai samung thajen hini wanchugoi tongnai ro. Jodi norok sak hamyangai tongkha Nogor tongpro sak hami angjak rok kai nornang koina mo chungo please nok ne tang khodi norni sak hami no sagang norok nainani inglai thung tamni ga aboni ya gulosi chung miao no tege se case manu kha je sak hami angai klai tong thayo kha haimani 2 mas siko loge ne sak hami angai hospital klai tong kha en bo tabok chuba chu nangai tong kha nok ne borong thani bo rang kari chubana ne bagai en bo ne bo beton mo manya khu haini bagang koina mo chungo tahu buk song je se ponong thung norok father hasteo phai jodi samung khlaigani hingke nijeni sakno puila kaham khlaigradi medical test khlaidi medical report ti phaidi ekdom tandurust sust tongya sak father hasteo phainani hinai wansugoi ta phaidi jodi norok yes healthy hingkai anytime welcome entake isa ko phainani sakangbo ahina blindly ta phaidi khoroksa khoroni bai jesu jespuro contact tongo i samung ni bagai nor nero confirm tongo ngai simixin rok phainani bagai decision nadi and confirm khlai phaidi nor ya ko samung gurui tong thai gurui tongnane jaga gurui amo haile wan sugui ta phaidi amo hai samoyole ta phaidi sudu confirm kha je khoroksa sukbai contact ngai i norok Bangalore sokbai keno samung ungnai Hyderabad ungthung Chennai ungthung je jaga sokaibo norok ni samung confirm ungjak ngai se norok bo nok ni ya pri sedi ba ticket tani phaileni lama rasi khodi haya ke ang jotonon khojao please norok thane kono confirmation sarao taung khordi tege sokau ke father hasteo phaibo samung phaileni bagai phaikebo city bising tongnani chai tokdi Hyderabad ungthung Chennai ungthung Bangalore ungthung Kerala phana ungthung je jaga phana samung phaileni phaike city bising no samung phaileni bagai lama naitokdi ba city bising no samung naitokoi confirm khlai phaidi tabok sing nogoi tongo kabangma borok city ni baire 50 km hasal 70 km hasal city ni baire phaiei samung khlai phaiya joint khlai phai drop ku tamung kha tamung ya kono saimaya ta borok tong sure je saimaya ara thane satok pitok ungjagai tongkha ni sahone bo tongo arno bisinga baige phirok phaina ambo saimani ambo thangna purko thanga tobang ahini bagang koine mo sungo tago muksong je sapan ungtung norok Bangalore haste Hyderabad haste ba Chennai haste jodi phaike sekang jaga ni samung ni jaga confirm ya sak norok ta phaidi and phaibo city bising no samung thaini lama naitugdi and city bising ni samung confirmation no norok ramai phaidi city ni baire ongagai chung Tripura People Foundation ni chini joto state tongphana chung thangai chubanani onek kosto and impossible ngai thang chini bagai amona dini bagai update khaklai no joto no video no share klai na hanai jodi buji anga te se repeat khai nai pidi and ang muchungo ang request klai no no o video no share klai de taki joto je father hasteo phaida muchung nai rok bo nugui bujina ni engthung sono hambai Tripura sa ayuk lokthung Tripura sa amkra engthung Tripura sa thancha